Куронъямы соос тупало, но озьы-а, тазьы-а, всё равно котькуд произведенилэн, котькуд кылбурлэн, котькуд верослэн вань аслаз формаез, и классический формаез, да, вот, туала формаез, классический, ну, кыӵе кылдӥз формаез, сое ик лэсьтоно. И сое дышетон понна, со нимаське техника, шуом, да, внутренняя техника стихосложения, яке верослэн, сое одно ик кинэн ке но, вот, гожъяськыны быгатӥсь адямиен пуконо. То есть кинлэн опытэз вань, очень ученическая последовательность, вот, Володя Романов ас вакытаз туж трос дышетӥз. И со дыръя, ну, ачим но тани Шундыкарен дышетӥ, ну, мар проблема вал. Нормально адямиос Шундыкарысь пото вал, но в основном кышномуртъёс вал, но нылмуртъёс дышетскизы. И соос бызё, и собере гожъясько ик. Вот тодӥсько, вот мынам даже ветлэме но уг ни поты вал Шундыкаре, потому что соос кошко, кошко, кошко. Быземысьтызы кӧт тыршо. Нет, бызё но соос гожъясько ик. Ну, соку, наверно, гонораръёс но ӧй вал дыр. Ну, берло дыре вроде бы гонораръёс сётыны тыршиськом, но всё равно со политикаез тоже. Со основной фактор, ну, куре вал потом. Нет. Ну, татын, наверно, кыӵе ке но стимул кылдытыны кулэ. Вот, мыным потэ, татын связь кылдытоно вань редакциосты, и, наверно, литературоведъёсын но герӟаськыса. Вот если кинэ ке но поттӥськод ке, сое ваньзэ, ну, поттыны кулэ дыр, кыӵе ке но со сярысь гожъяны. Асьмелэн ведь туннэ нуналлы даже тани тодмоосыз но литератураез потто, асьсэ сборникзэс, но аналитический статьяос уг потто, но тани Ульпатэн туннэ ми учкыса пуким, Москва писательысь, наконец-то, Москваысь басьтӥм уставзэс, выльдэм уставзэс. И отын гожтэмын, союзэ кутон понна кулэ не только книгаос, а кулэ ещё со общественный ише тодмо мед луиз шуыса, рецензия кулэ, чтоб кытын ке но со сярысь мед гожтоз та произведение. Соос одно ик луыны кулэ. Ну, вот если асьмеос ке сое гожъяны кутскимы, котькуд вот литература сярысь, шуом, газетъёсын и, ну, журналъёсын, соку, во-первых, данзэ ӝутом. И со кыӵе ке но сётысал бадӟым плюс. Кыкетӥез, конечно, кулэ, пото вал со советской вакытэ, инвожое но потӥськом вал ми, трос кылбурчиосты анализировать кариськом вал. И артэ пуктӥськом вал, кыӵе, вот, нормальный классический произведениос вал. То есть вот всё равно кыӵе ке но сравнение кулэ, потому что туннэ нуналлы асьмеос даже ум тодӥське, вот, маиныз вот висъяське вот кылбур. Вот туала гожъяськисьёс, тани учкиськод ке, ваньмыз Вера Полозкова сюрегес учко нылъёс, да, сыно. Ну, ум вераське ни, конкретно нимъёссэ ум верало адямиосты, да, вот. Кыӵе ке но эротический смыслъёс пыро, но Вера Полозковаез ке учкиськод, со ӟуч кылбурчи, солэн туж интересный кылбуръёсыз вань, да. А вот валаны кулэ дыр, кытын со кылбур золгес, а кытын со лябӟе. И сыӵе, мыным потэ, со понна тоже кутсконо. Со кыӵе ке но огъя, одӥг адямиослэн ужпумзы медаз луы, со вань, наверно, редакциосын, со вообще ужамзы. Соку асьмеос кыском всё равно адямиосты верос, новелла там. И вот таиз одӥг пумысен, да, мон кызьы учкисько, формаос пумысен, дышетон пумысен, да. Но вань кыкетӥез, сыӵе туж интересный туннэ нуналлы мукет учыр, да, вот, туннэ со тросэз формаос воштӥськизы. То есть туннэ вань кыӵе ке но туала адямиослэн, ну, со ик Вера Полозкова сярысь ке вераськом, асьсэлэн кылдытэм ӧръёссы. И со модной ӧръёс егитъёсты кыско, и солы сопротивляться уг карисько, тани вот ӟучъёсыз мон, алигес ми ортчытӥм Оглоблинэн, вань ӟучъёсты но люкам, тани отын Анфиногенова вал выступать кариз, и со кыӵе ке но таӵегес ортчиз, но отын туала егитъёс, Катя Растегаева кадь, сыӵе адямиос выступать каризы. Соос как раз улӥсько вот со туала кыӵе ке но попсовый кылбуръёс. Мыным потэ, удмурт сцена вылын Тоже со кылбуръёс кулэ, тани, тола шӧме кылбуръёс кулэ. Не только классический кылбуръёс, кудъёсыз шуиськом, да, Ахматова, Гумилёв, там, мукет, учконо ке, тодӥськом классикъёсты. А татын кулэ вот туала сыӵе формаосты. Ну, самый популярный формаос туалаосыз, вот, мон Амелинэз тодӥсько, вот кытчы гинэ уг мынӥськы, кыӵе выступлениосы, вот, Пермысь мон адӟылӥ трос дыръя со нимъёсты. Вот Амелин, кудӥз гожъяське, филологический кылбуръёс гожъя. Со басьтэ кытысь ке древнегреческий одаосты но и туала сямен соосты вера. То есть со размеръёсъя, и со туж интересно, со, вот асьмелэн сыӵе форма вообще ӧвӧл, туннэ нуналлы учконо ке, вот, кыӵе ке но вот вашкала кылбуръёсты. Тани, например, асьмелэн туж тодмоесь «Сирота» шуом, да, соослы сӥзем. Ведь туннэ нуналлы, вот, ну, Сенька Разин кадь, вот, ведь асьмелэн, если учконо ке романтический кылбуръёс шоры, романтический кыӵе ке но балладаос, поэмаос шоры, асьмелэн сразу вот со сиротаос кылдо, яке, ну, Камит Усманов кадь сыӵе разбойникъёс. А со действительно, если учконо ке удмурт дунне шоры мургес, действительно, асьме котырын соос вал. Мукет асьмелэн сыӵе, ну, наверное, Пугачёв дыръя кыӵе ке но вал, да, а война вакытэз, к сожалению, асьмеос только уж вакытэн но тодӥм, тодӥм со войнаез, да. Ну, наверное, кылиз ещё кыӵе романтический. К сожалению? Ну, нет, ну, к сожалению, со ӧвӧл, но мон шуисько литература, да. И вань ещё всерьёз, да. То есть тани нырысетӥ психологическая атака, шуом, кошкиз, Пирог гуртысен соос кошкизы, нырысетӥез пе татын принимать каремын вал со. И отын соос пӧлын туж трос удмуртъёс вал. Юнкеръёс там и так далее. Асьмелэн ӧвӧл со офицерский поэзия. То есть со луыны кулэ, ведь тани тодӥськом Корнилов сярысь, кудзэ тӥ но печатлады удмурт дуннеын, да. Со «Ӟеч лу, шуид но тон кошкид», со ведь офицерский кылбур. А соос кошкизы тросэз, Нет, ну, ну, нет, мон валасько, со, так, наверное, да. А туала ведь, Тӥлесьтыд тон милям потэ бордысен вай, да, именно Союз писателей, писательство но гожъяськозы, кызьы вот адӟе, вань ук тӥляд кыӵе ке но концепция, да, стратегиды. Вот та пиналъёслэсь, может быть, кутыласа, мар кулэ соослы. Таосыз-то куинь пиналъёс ини тани, да, соослэн просто интерессы вань озьы. Кыӵе ке но вот татын студентъёс пуко. Вообще, мынам потэ вал соосын тодматскеме. Да, да, али пукомы вераськыса, лекци лыдӟыса котькудмы. А мынам соосын тодматскеме потэ. И малы соос татчы лыктӥзы, то есть, вот именно, соин, да. Мынам Пётр Михайлович кылэме потэ, кызьы кылэм али вераськеме, именно союз быгатоз-а соослы кызьы ке юрттыны, ну, мон кылӥ, что туж умой луоз семинар, окей. Да, да. Потому что именно семинаръёсын дышето. И на самом деле мон ачим но лично туж бадӟым тау карисько ваньмыз понна критикъёслы. Ну, вот список. Ну, наверное. Редакция сётэ, а. Нет, вот тӥ шуиды, 50 адями, а вдруг 80 соос люкаськозы, вот по какому принципу? Нет, мон али та верасько, ну, кыӵе принципе кутӥськоды? Кыӵе аресозь, учкисько тазьы, да, ну, положение, знаю, ну, ветлӥм, учким, кытын сое можно учкыны. Наверно, бырйиськом Сосновоез. Но Сосновоын отын учконо ке, одӥг адямилы 750 манет там, да, улыны, ночь поспать. А вань дунтэмгес, со 500 манет, кытын ке но соиз югдоны. А кӧня со кыстӥськоз? Ну, ӧвӧл со, ӧй вала. А кык нуналлы? Ну, кык нуналлы, вот, одӥг уен, о? Заезд одӥг уй изьыз, отын сиёнъёс вань, там, мар-а, вот, со понна ведь. А ещё вань ведь, если специалистъёс ке ӧтёно кыӵе ке но, соосты ведь тоже Москваысь ӧтьыны, наверно, сюрес вылэ там сиыны. А кулэ Москваысь ӧтьыны? А потом, к сожалению, удмурт пиналъёс милям уз луэ, да, татын луозы ӟучъёсыз но, потому что ми, а ӟучъёсыз, ӟуч специалистъёс но ӧвӧл-а, мар-а? Что уксёез экономить карон понна, мон шуисько ини. Неужели татын ӟуч специалистъёс ӧвӧл, университетын но, мукетын но? Ну, статусэз ӝутоно. Со понна. Московский статус со ӝутӥське, потому что и, ну, например, соиз секретарь Иванов лыктоз, да, если соиз писатель, со лыктӥз ке, соин ӟечгес кусыпъёс луозы. Просто со учконо, татын политический зэн учконо. Наверно, ну, если ӧтид ке кыӵе ке но Захар Прилепинэз, да, а чё Захар Прилепин, доры сомында адями, и удмуртъёс но с удовольствием. удовольствием кылзӥсько сое. Мыным потэ, кыдёке кошконо ӧвӧл, ещё вторично, и кыӵе ке но со мед. Нет, не висъяськон сярысь вераськом. И кыӵе аресысен отчы луоз, кӧня аресысен? Ну, отын, ну, ми малпаськом, кытын ке но, наверное, 9-10 пыртон луэ дыр. Если учконо ке адямилэсь, кыӵе со гожъяське, наверное, всё равно покачественный кылбуръёсты, покачественный произведениосты быръёно. Ну, наверное, быгатозы, да. Да, конечно, студентъёс в первую очередь, да. Вот, кстати, да, тоже интересно.